KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le. Tuni August kha 13 ni in ah leitung thuthang, Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah leitung thuthang i gen ding ahih leh pen Ukraine kumpipa Zelensky in a beisa hun in ah rocket dalna a thau tang ngiatte kisam mahmah in ah khat tang khat na leng dong pen kinei lo zah khop in ah kicimawh mahmah ahih manin ah ong tung ding phalbi hun sungin ah pen Ukraine mipite in ah haksatna lianpi kituak kha thei ding hi ci-in a beisa hun in ah ong pulak khia hi. Tua bek tham lo in ah hih Patriot thau tang a nei Europe ahi zong American te ahi zongin ah huhna panpihna pen nong piak ding uh kisam mahmah a, no Europe le American te i gal thahat dandan, nong huh dandan in ah ko Ukraine te a om ding ka hi uh hi cih zah dongin ah ong pulak khia ngei ahi hi. Tua dungzui in ah tu in ah American te i Patriot thau tang za ah khat pen nong zuak nading uh, nong piak nading uh kong thum ngiat hi ci-in ah Ukraine kumpipa Zelensky in ah interview na tungtawn ah in ah hih bangin a thugenna ong nei khia hi. Pawlkhatte in a genna hi leh pen hih Patriot thau tang tawh kisai in ah USA in ah Iran a kapna sungah amau lam pan zong tampi tak kisam mahmah hi ci-in ah genna om hi. Tua dungzui in ah hih Patriot thau tang tawh kisai Ukraine te a piak ding, a zuak ding na leng pen om lo ci-in ah a genkhia zong om maw. Hih tawh kisai in ah social media tungtawn in ah bangci bangin ah kigenkhia hiam cih leh CNN media te in ah interview na a neihna tungtawn in ah hih rocket dalna Patriot thau tangte kisam mahmah ahihna teng genkhia ahi hi. A paisa kal sungin ah Ukraine miuh tuamtuamte nasia takin ah Patriot drone rocket te tawh Russia te in ah nasia takin ah ong kap ngekngek ahi hi. A beisa hun sang bangin ah pen ong lim kap zaw in ah hih Ukraine te in ah American te i huhna panpihna tawh hih Patriot vanlam dalna a set ci ding hi a, om hi mah leh a thau tang ngiat pen kisam ahih manin ah tua dungzui in ah tang khat zong pen ka dal zo kei uh hi. Patriot rocket thau tang dal nading, khaktan zawh nadingin ah vanlam nasepna, vanlam dalnate pen nasia takin ah kisam ahihna teng a beisa hun in ah zong pen ong gen khia khin hi. Zelensky in ah pen hih American te i Patriot rocket dalna thau tang za ah khat pen nong zuak nading uh, nong piak nading uh, tua nong piak nak vua, nong leisak nak vua ahih leh pen Russia te i rocket ong leng bangbang pen kicing takin ah a kisam bangbangin ah kidal zo mahmah ding hi. Tua bek tham lo in ah za ah 5% na leng bek zong pen nong leisak vua ahih leh zong ong tung ding phalbi hun sung in ah zong pen, phalbi hun sung teng zong pen a nasepnate bel kinei zo kha ding hi ci-in ah zong ong pulak khia hi. 2025 nungkum sung zah sangin ah a zah nih bang Ukraine te i vanlam dalna thau tangte kiam mahmah ta, nei lo zah khop in ah tawm mahmah ta bek tham lo in ah Russia lam panin ah a beisa sangin ah ong kap zaw kik lai ta uh ahih manin ah Ukraine te pen ong cimawh mahmah uh ahi hi. Tukum sung July kha, kha kipat lamin ah Ukraine gam sung mipite a limsih penpen hun in ah zong pen ong kiciamteh hi. Hih tawh kisai in ah UN te lam panin ah a genna uh zong om maw. American te in ah hih Patriot thau tang pen za ah 5 bekbek pen ong pia vua, ong zuak nak uh ahih leh pen ong tung ding phalbi hun sungin ah mihingte i nuntakna, Ukraine mipite i nuntakna tampi tak pen kidal zo mahmah ding hi, kihun zo ding hi. Tua bek tham lo in ah Russia te i rocket khempeuh zong pen kinai zo mahmah ding, kizo zo mahmah ding, kidal zo mahmah ding hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah Ukraine gam sungah pen American te i neihsa a Patriot dalna za ah 1% khawng bek pen a nei lai bek uh ong suak hi. Tawm nei lo mahmah uh hi. Ahihna dungzui in ah hih vanlam dalna nasepnate pen a dal zo lo, a dal ngam lo uh hi dingin a ki-um mawh maw. Bang hiam cih leh za 1% nei lai ci ahih manin ah a mun thupi mahmahte Russia te lam pan a kap vua leh tua a dingin ah a sit uh zong hi kha thei ding hi. Ahi zongin ah langkhat panin ah American te ngiat in ah hih Patriot thau tang nasepna amau lam ngiat panin ah zong pen bei phial ta in ah zong a gen om maw. tua huhau hangin ah amau lam pan a beina hangin ah Russia te a pia nuam lo zong hi lo in ah a piak ding om lo ta cih bangin ah zong a ki-ummawh ahi hi. Hih tawh kisai in ah bel Trump in ah bel beisa hun in ah a nialna bel nei maw, thautang bei hi peuhmah lo hi. Hih vanlei vanzuatna lam tawh kisai in ah kikhaktan nuam zaw, kisu nuam zaw ahih manin ah kido kikapnate kikhawl phot hi cih bangin ah zong hong genkhia ngei hi. A paisa hun in ah Donald Trump in ah hih Patriot thautangte zu keng ngiatte in ah a bawl theih nading license pia ding ci-in ah pulakna nei ngei hi mah leh a gen zawh ni nih ni thum khit tak ciangin ah hih Patriot license bawl theih nading license pen khensatna taktak pen ka nei nai kei hi cih bangin ah hong genkhia kik hi. Hih tawh kisai gamvai mipilte in a genna ahih leh pen Russia tawh kihona, zu keng kido kikapna khawl ding vai hangin ah hih Patriot license piak ding vai pen Russia te tona ci ding maw, Russia tawh kimuhkhopna, no gal kikapna pen na khawl kei vua leh Russia tawh kiho theihna om kei leh hih license pen zu kengte ka pia ding hi. Kithupkimna om zenzen a leh bel hih license pen ka pia kei ding cih bangin ah Patriot license pen Russia te tona ci ding maw, tua bangin ah hong zangto ahi hi. Tu laitakin ah Russia te lam panin ah hih rocket dalna Patriot thautangte pen a kisam mahmah hi in ah, ahi zong ding a i gen mate, American ten zong pen Iran kapna limzat mahmah ahih manin ah a zuak ding na leng pen a om lo hi ding hi ci-in ah kigen hi. Ahi zong hi bel upmawh dan tek hi in ah man thei, man lo thei ci ni maw. Tua hi in ah hih i gensa mah bangin ah zu keng pen American te i khut sungah a kingai liuliu bek hong suak ahih manin huhna panpihna a piak nawn kei a, rocket dalnate pen a huh zawh kei ngeingei ahih leh Russia te in ah zawhnop pen hong sa toto kha ding hi. Lam khat panin ah Russia te zong a gal zo lua hi peuhmah lo in ah amau lam pan zong a mimal ngiat a kipanin ah thauvui thautang zong kisam, huhna panpihna ngen in ah a mimal 10,000 val le thauvui thautang a kipan rocket pawlkhat zong North Korea te in ah gal huh dingin ah a pia uh ahi hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen CNA, CNF te i khut nuai a a om ahi Zangam lam a CDF KKG Tajin Guk Okatha President pa uh le mi nih amah tawh mi thum pen kisuam lum in ah hong si mawk uh hi. Gangaw myone sunga gamtang CDF KKG Tajin Guk te sung panin ah hih bangin ah kisuam lupna hong pianna tungtawn in ah bangci bangin ah thuthang hong om hiam cih leh hih kisuam lup vai tawh kisai in ah August kha 12 ni nitak 11 le minute 11 kim pawl in ah hih bangin ah kithahlupnate hong piang ahi hi. Hih tawh kisai in ah Magui sunga PDF makai khat in ah a genna ah ahih leh pen ko Magui Federal ki-ukna nuai ah PDF te i ukna leitang tungah hih bangin ah khat le khat, pawl khat le pawl khat hih bangin ah kisuam lupnate pen ka sang zo kei hi cihte zong genkhia hi. Hih revolution hun sung kal sungin ah hih bangin ah nasepnate a innkuanpihte adingin ah bangzah takin ah na ding hiam, bangzah takin ah khasiat huai ding hiam? Tua ahih manin ah hih a innkuanpihte i na a sakna, a khasiatna tungtawn hi ta leh hih bang nasepna a nei a that mite tungah thukhun zui in ah nasepnate pen kinei to ding ahihnate pulakna hong neikhia hi. Hih a thatlum kipawlnate pawlkhatte na genna ahih leh pen Black Dragon Force a cih thautawi group te i that hi kha dingin ah zong kigenkhia hi. Tu laitakin ah hih a thatte hi leh bel mundang lamah kihem uh hi ci-in ah zong a gen om maw. Hih vai tawh kisai bel CDF KKG te lam panin ah kician takin ah bel pulakna a neihna bel om nai lo hi. Tua ciangin ah Zakhai galkapte ukna huam sung mate Chin State sung Paletwa myone sunga Sami myo pen SAC te in ah vanleng tawh nasia takin ah bom khiatna hong nei in numei naupang khat a kipanin ah mi giat, numei naupang khat in ah a nuntakna hong bei lawh in ah mi giat bangin ah pen nasia takin ah liamna hong ngah hi. Hih bom khiatna tawh kisai in ah August kha 12 ni nitak 11 le 20, minute 20 kim pawl in ah SAC te in ah vanleng tawh bom hong khiat ahi hi. khualutna SAC te i kiphualsatna lui, a sakhan lui pen bom a khiat ahi hi. Hih bom a khiat pen tang 4 bang hi ci-in ah zong mipite i genna om hi. Tua hi-in ah hih bangin ah bom khiatna hangin ah naupang kum 16 kual numei khat in ah a nuntakna hong bei lawh in ah mi giat in ah nasia takin ah liamna a ngah uh ahi hi. August kha 11 ni in ah zong pen Paletwa myo sung mahmah maw, myo lutna saibawt gei nai zong nasia takin ah bom khiatna hangin ah numei naupang no nih mah in ah zong pen liamna hong ngah lawh khin ahi hi. Tua hi-in ah tunai hom sung teng pen Paletwa myo sung nih vei kizom in ah hong khiatna hi ta in ah kido kikapna bel a om bel hi peuhmah lo hi. Tua ciangin ah Falam myo Ciau gei, Ciau sak ci dih a, Lihsak Tibual a kici nidangin ah SAC te omna mun khat mah zong SAC te in ah drone gamlapi a leng theite tawh bom khiatna nei hi ci-in ah kitheikhia hi. Media te i genna ah ahih leh bel Leilet khuanai a Tibual khua pen SAC te in ah August kha 12 ni nitak nai 3 kim pol in ah drone bom tawh thum vei khiat hi ci-in ah mipite in ah gen hi. Hih tawh kisai in ah khat in a genna ahih leh pen nitak nai 3 le minute 20 kim pol in ah Tibual gei SAC te i kiphualsatna lui mah thum vei kizom in ah bom a khiat hi. Tibual pen Falam myone sung CNO CNDF te i kiphualsatna a lui maw, kiphualsatna lui Leilet khuanai a om khua khat hi in ah a paisa January kha sungin ah hih Tibual zato zong pen SAC te in ah bom khiatna zong a nei ahi hi. Tua hangin ah zato teng khempeuh zong pen a zan cim mang khin maw. Falam myo pen April kha 25 ni in ah SAC te in ah hong la khin hi in ah tua zawh bel a Ciau lam a pai ding ci-in ah ki-ummawh hi mah leh tuni tan ciang bel Ciau lam pai nawn lo in ah tu laitakin ah a diakdiak bang pen lamdung khempeuh maw, Falam le Khalkha kikal ci zongin ah, Falam le Kawlpi kikal, Falam le Tedim kikal cih teng a pen SAC te a dim a ha in ah mun lai in ah om zaw in ah mun dang galkawnna bel om lian nai lo uh hi. Cik ciangin ah Ciau hong la ding hiam cih khat tawh pen a kiom laitak maw, diakdiak bang Ciau amte bang pen a beisa hun in ah van le na zong India lamah a nawn mang khin ta uh zong ahi hi. Tua ciangin ah hih CPO CPA te i ukna huam sung Mindat le Kanpetlet pen nasia takin SAC te in ah galmai nawhna hong neihna uh hangin ah mipite a tul sima bangin ah pen an nek tui dawn haksatna lianpi tuakin ah zatui zaha na leng pen kisam mahmah ci-in ah galtai a mipite in ah pulakna nei hi. Kidop kikapna zong pen a kha thum kha li bang hong hi to pian ta ahih manin ah mipite mahmah zong pen amah gal kidona panin ah cimawh in ah a tai ahi lo uh hangin ah khuasungah om ngam lo, mun dangah gamlak khawngah om ahih manin ah sum thalawhna, sum muhna cih lam hi peuhmah lo hi. Tua dungzui in ah nasepna, sum thalawhna om lohna dungzui in ah an nek tui dawn mahmah zong kisam bek tham lo in ah zatui zaha mahmah zong pen kinaksap mahmah hi tuak hi. Tu in ah ahih leh bang pen tu khun ahihna dungzui in ah bang pen haksa mahmah ding maw. Ei Tedim lam galtaite dan a Kawlpi lam va zuan ziau ding ahih kei leh a gungal lam a va pai ziau ding cih bang hi lo mawk ta ahih manin ah mipite pen tu laitakin ah a cimawh a genthei mahmah uh ahi hi. Tua ciangin ah hih Falam myo ngiat mahmah zong pen SAC te in ah a lak kik zawh kha thum bang sawt khin ta hi mah leh mipite pen za ah 30 kim khawng bek pen kiciah zo pan hi ci-in ah mipite i genna zong om hi. A tenna Falam myo pen a ciah khin za ah 25, 30 percent khawng bek om khin hi in ah a cian lai za 60, 70 kimte peuhmah pen a ciah zo nai lo vai, haksatna tuamtuam hang hi ta leh sangkah vai ci dih a nasep sum thalawhna vai tawh kisai in ah pen a kiciah lo zong lah tampi tak om veve hi. Hih tawh kisai in ah Falam galtai huhna kipawlna group sung panin ah makai khat in ah a genna ahih leh pen tu laitakin ah Falam myo a ciah khin pen za 30 kim khawng om khin dingin ah pawlkhat ahih leh bel hih a ciah khinte sung panin ah 5% khawng bang ahih leh a inn le lote uh a inn ding ciang khawng bangin ah ciah cih khawngin ah zong om in ah kilehleh in ah a om zong tampi tak om veve hi. Za 60, 70 a ciah nai lote bang ahih leh pen a ciah lohna uh bel a hang tuamtuam zong tampi tak om ding a, pawlkhatte bang ahih leh bel sangvai hangin ah a ciah thei lo nu le pa zong tampi tak om ding a, tua khit tak ciangin ah Falam myo sung pen lau lai galvai thaui thautang bom a kipan in ah launa tuamtuam hangin ah ciah ngam lo zong lah tampi tak om hi. Pawlkhatte ciangin ah lah amau i nasepna hangin ah galtaina ah senpi khinta, Falam ciah hangin ah lah sum thalawhna nasepna cihte om ding hi nai lo ahih manin ah amau i galtaina ah nasepna, silbawlna, sum thalawhna limta ahih manin ah tua hangin ah ciah lo in ah zong tampi tak om hi ci hi. Tua hi in ah hih Falam tawh kisai in ah bang pen a beisa hun in ah CNO CNDF ukkatha makaipa pen SAC tawh kimu dingin ah va pai ziau mawk uh hi. Makai sung teng bang pen buaina, tu laitakin ah kilem lohna, muhdan sandan kibat lohna hangin ah pawl nih a pha thei ciang ding dinmun bangin ah a buai san laitak uh hi ci mawk hi. A president pa uh pen ama i ngaihsutna tawm tawh galkapte tawh kimu, kilemna bawl dingin ah va pai ziau in ah a nuai-ate thu dong lo. Tua bek tham lo in ah tu laitak khuan luanzia tawh a it uh tak ciangin ah makai pawlkhat pen kilemna bawl leng lemzaw ding ci-in ah muhdan sandan a kibang zong lah tampi tak na om tuak veve hi. Langkhat panin ah lah a deih vet lo, do ding mah hi cih bangin a ngaihsun lah tam mahmah mawk uh ahih manin ah amau sung pen phel nih ci ding maw, galkap lamah a pang ci mai nei, kilem ding a ut le a ut lo, phoih nih, group nih a phak ding pen a ki-ummawh zaw ahi hi. Ahi zong bel tuni tan ciang bel bangmah thu le la bel ong ging nai kei sam in ah maw. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Tonzang miuh sungah tu laitakin ah a om galkapte khempeuh pen Kawl lamah puaksuk kik mangin ah palik commando-te tazin khat mimal 100 kimte pen Tonzang ah om dingin ah Kawlpi panin ah puakto cih thu kiza hi. Hih tawh kisai in ah media khat in a genna ah ahih leh pen Tonzang miuh ah kiphualsat SAC te pen sam kik uh in ah commando palik tazin khat aite pen puak kik hi ci-in ah ong genkhia hi. August kha 12 ni Kawlpi panin ah ong kahto mawtaw 14 Tonzang miuh lut dingin ah commando palikte tawh SAC te in ah ong puakto uh hi. Tonzang a om SAC te ahih leh pen mawtaw mah tawh Kawlpi lamah sapna nei kik in ah tuate tangin ah a beisa a sawt nai lo hun sungin ah Kawlpi ah vanleng tawh ong tung ahi. Palik commando 1000 kimte sung panin ah tazin khat ai Chin State Tonzang miuh ah om dingin ah ong puakto uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah galvai lam thutheite khat in a genna ahih leh pen hih galkapte a mundang kido kikapna lamah galkap ngiatte puak dingin a gelna nei in ah tua lo a lakna sa uh miuhte pen palikte in ah a ngak dingin ah a commando training a piakte uh pen a koih kawikawi ahi uh hi ci-in ah pulakna nei maw. Tua ahih manin ah hih Tonzang a om galkapte pen koi lamah puak ding cih bel kithei lo maw. Tua in ah tu laitakin ah SAC te in ah Chin State sung a diakdiak Kanpetlet lam galvai nawtte pen tatmah 99 le tatmah 77 a kipan in ah pahsah ci-in ah galkap thak a kaihkhop khangnote hih teng gawmkhawm in nasia takin ah Chin State Sostan lam pen lakzawh nadingin ah a hanciam mahmah laitak uh hi in ah tua lamah a puak ding maw, ahih kei leh Zakhai lamah puak ding maw cih bel kithei lian lo maw. Tua lo Zogam sung hot news luai gen pak ding om kei in ah tuni thuthang genna tua zah tawh a mansak hi ni le maw.